بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Bonsoir tout le monde. Atan ihi nuɣal-d amek truḥ lɛada di les lives, i wakken ad d-nerr ɣef kra iseqsiyen i d-ittasen ama si daxel n tmurt, ama si berra n tmurt. I tazwara, dɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel ṣṣiyam walqiyam. Salam ɛlikum, slama a xuya Ḥakim. وأن يجعل كل الأعمال في ميزان الحسنات إن شاء الله. Wagi yeɛni tazwara. Aql-aneɣ daymen, amek twalam, nekcem di taɛecrit taneggarut, yeɛni العشر الأواخر من رمضان. العشر الأواخر من رمضان sɛan azal meqqer di ddin ar ɣur-neɣ. Yal العشر الأواخر anda tella, umi neqqar ليلة القدر. Iḍ yeɛni yelhan, i iḥemmel Rebbi sebḥanu, i d-idker di Lqur'an Lkarim, anda yenna-d: ليلة القدر خير من ألف شهر. Akka ay atmaten, ad nebdu cwiya, yeɛni, ar les lives, temps partager. I wakken ad ilin aṭas, yeɛni, aɣ-itebɛen. Nettraǧu daymen le partage. صباح، مساء الخير، السلام ورحمة الله، الدار. Cahra Tfasi, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Slama. Widak akk i ɣ-itabaɛen, wigad i d-iseqsayen, widak, nessawaḍ sslam aḥmayan syagi si Tizi Wezzu. السلام عليكم الشيخ، صلاة العيد chez la femme. Tura nehder fell-as, ncallah, xaṭer yeffeɣ-d akka communiqué, Linda Xira. Slama Linda. Bon live a ccix. وعليكم السلام ورحمة الله. Yak ṣṣut yelha, l'image, ṣṣut, الصوت والصورة, l'image et le son. J'espère lhan. Iḍelli xaṭer ikupa-yaneɣ le son. Nettraǧu, nettraǧu ad d-alin aṭas widak i ɣ-itabaɛen. Partagit a lxawa, i wakken ad yili ama di les groupes ama. Nekkni ad ken-nɛawen ad npartaji. Ad nebdu ad nǧaweb, ncallah, mi nessaweḍ au moins une centaine de personnes. Ad nebdu, i wakken ad yili lfayda. Mselxir, mselxir, Aris. Ad nuɣal ar Mazal ur d-yuli ara dagi ar ɣur-i. Partagit a lxawa, partagit le live. Ad npartaji cwiya lxawa, ad nebdu, ad nǧaweb amezwaru i d-yusan ɣef taẓallit n lɛid n tmeṭṭut. Taẓallit n lɛid. السلام عليكم الشيخ، العيد Ṣalat lɛid tamezwarut, taẓallit n lɛid, laṣel-ines xeddmen-tt di berra. Ama ɣef urgaz, ama ɣef tmeṭṭut. وهي سنة مؤكدة. الأغلبية يعني n imusnawen d السنة المؤكدة. Taẓallit n lɛid d السنة المؤكدة، صلاة جماعية. Yeɛni ljamaɛa i tt-ixeddmen si deffir n limam. Tura, atan, balak ɣef tmeṭṭut tenna-d amek ad teẓẓal, ma yella di lǧameɛ am urgaz. Yeɛni snat n rrekɛat, tesɛa tekbirat plus que les autres ṣalawat, yeɛni sebɛa tekbirat, sebɛa iberdan ad tkebreḍ, mbeɛd di rrekɛat tis snat ad tkebreḍ, wagi, yeɛni, meqqar ṣalat lɛid. Yeɛni, snat n rrekɛat am ṣṣubḥ, من حيث الركعات. Ad iɣer yiwen ayen iketben, yeɛni, amek qqaren tura, من القرآن الكريم. Donc, ma yella deg uxxam, dagi, tura, di ḍuruf am igad-agi, balak ma mecwun dini, walan ma llan kra n lara, ufan llan kra n lara i d-iqqaren belli ma yella ḍuruf akkagi ur k-tsemmeḥ ara ad teẓẓaleḍ, tzemreḍ ad teẓẓaleḍ deg uxxam. Donc, ma yella d tameṭṭut neɣ d argaz, ad ttẓallen ǧamaɛatan. Ǧamaɛatan, meɛna-ines, am ad teẓẓaleḍ ṣṣubḥ deg uxxam ǧamaɛatan. Akkenni, snat n rrekɛat n ṣṣubḥ. Akkenni ad teẓẓaleḍ. Iqqim-d lxuṭba-nni, lxuṭba-agi, yeɛni, ixeddem-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d zzyada, yettwehhi, yettwellih, yettak-d akkagi kra, yeɛni, nnaṣa'iḥ i lumma. Mi ṣṣeḥ d taẓallit, yeɛni, snat n rrekɛat-nni. Ssalamu ɛalaykum a ccix, nehder-d fell-as. Ssalamu ɛalaykum a ccix, bon live. الإقامة هل تقام فقط على الفرائض أو حتى على النوافل؟ الإقامة تقام فقط على الفرائض. Ṣaḥḥit Linda. Ṣaḥḥit, kem-iɛuzz Ṛebbi. Aris, مساء الخير الشيخ. J'aurais une question par rapport aux piliers de l'islam, الأركان, qui définissent le musulman et un certain ordre. Il y a un certain ordre. Cela est peut-être naïf de ma part, mais dans le Coran, il n'y a pas ces أركان-là, du moins pas comme ça en ordre. D'abord, non. Llan arkan-agi, llan fi aṭas, plusieurs versets, il y a l'arkan-agi. Mais مثل الآية i d-iqqaren: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. L'arkan-agi medkura di Lqur'an Lkarim. Arkan-agi medkura akka, même s tartib, avec le même ordre. أما الإيمان بالله، الملائكة، الكتب، الرسل، واليوم الآخر. Donc, llan i Lqur'an Lkarim. Illa anda nniḍen kadalik, anda Ṛebbi i d-inna, yeɛni, ɣef wigad ur yuminen ara, yenna-d ur yuminen ara بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Yeɛni, ur yuminen ara s l'arkan-agi. Yella akka di Lqur'an avec l'ordre-agi. Le son et l'image sont bons pour le moment. Inchallah, ad qqimen akkagi bon, inchallah. Alors, Fassi, pour les personnes qui font pas le ramadan, quand est-ce qu'ils doivent donner le fidya? Est-ce que avant l'Aïd? Ce n'est pas obligé. Le fidya, on peut la donner pendant, neɣ après. Après Ramadan. Lmuhim, ilaq ad tt-nsuffeɣ. Labudda, yeɛni, win ad isuffeɣ lfidya-agi, ama di Ramadan, ama après Ramadan. Partagez a lxawa, c'est bon pour l'image et le son. Fatiha, salam alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. Pour le moment, très bien, Cheikh Nassima. Inchallah, ad tt-idewwem Rebbi, inchallah, daymen akka. Azul a Ccix, merci pour ces efforts. Ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum ula d kunwi. Ḥasan Burbi. Ya slama si Ḥasan. Farid Remḍan, très faible. Fhimeɣ ara acu-t Farid très faible-agi. وعلاه حرام قتل الضفدع؟ إيه، نكوني، ماشي الضفدع فقط هو حرام. حرام قتل أي حيوان وأي شيء لا يؤذي، حرام قتله. لا نقتل ما لا يؤذي. كل شيء حرام أن يقتل، ليس فقط الضفدع. أحاديث كثيرة تحرم. سلام، سلام أخويا سيد علي. Azul, tu tu as pas répondu à ma question. Acu-tt la question a Maya? Ad ɛawdeɣ ad d-aliɣ ad waliɣ Maya. Je n'ai pas vu la question, Maya. Elle est où la question? Nekkni ur nettsuṭṭi ara les questions. C'est en direct. Ulac Maya. Walaɣ ara. Atan uliɣ-d, ufiɣ ara la question Maya. Ɛawed-itt-id ma ulac aɣilif. Maya, ɛawed-d la question. Aseqsi nniḍen. السلام عليكم سيدي علي. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ، رمضان مبارك وصحة علي. ربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله. Partagez a lxawa le live. السلام عليكم، ما هي قيمة زكاة المال في الجزائر؟ وهل هي نفسها في أمريكا؟ في أمريكا لا أدري. أما في الجزائر فنصاب قيمة الزكاة، ولكن يقال نصاب الزكاة. نصاب الزكاة 58 مليون، 58 مليون. Et l'Europe en général, c'est les 3000 euros en général. Aseggas-agi ur ẓriɣ ara. Mais en général. Ma di Marikan ur ẓriɣ ara. لا أدري. ليس لدي علم على نصاب الزكاة في أمريكا. Win yesɛan lmeɛluma ad tt-id-yefk. Yella Nadir iḍelli si Marikan, ma yella teẓriḍ Nadir, ad tesleḍ, fkan-aɣ-d lqima n zzakat fi Amrika. Farid Remḍan, زكاة الفطر combien pour cette année? 12000. 120 dinar. Pour cette année, 12000 centimes. Voilà. S'il vous plaît, celui qui a fait des analyses, est-ce qu'il mange ou il continue de le faire? Il continue de le faire. Celui qui fait les analyses, Remḍan, ṣaḥiḥ. Alamma kan ur yezmir ara, dinna ḥaǧa nniḍen. Tamaziɣt n idurar, aslama tamaziɣt, salam a ccix, ṣaḥa Remḍan-inem, inek, ṣaḥa Remḍan-inem kemmini, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurek, s'il vous plaît, ccix, quand tu fais le livret, ce que tu peux nous dire, le livret, le live, ah, le live, va dire, le live, tu peux nous dire sur quel compte, car je me suis trompé de compte. Tura nekk la ttṛaǧuɣ ad ildi lkunt-agi nniḍen, ad t-partagiɣ di lkunt-agi, walakin atan ipartaji ɛla kulli ḥal, il est partagé dans les deux comptes. Il y a deux comptes i yellan, yiwen donc Ccix Burbiya, yiwen Abderrahman Burbiya. Voilà les deux comptes. Ugad-agi npartaja-ten, nekkin atan partageɣ-ten, u aṭas i ttpartajin. Banquier, bonjour. Bonjour, non, bonsoir. Est-ce que je peux donner smid zakat et combien je dois sortir comme quantité de semoule pour une seule personne? Dagi ur ẓriɣ ara ma ad thedreḍ ɣef lfeṭra, ad thedreḍ, neɣ ɣef lfidya. Ma lfeṭra, nenna-d 12000, voilà donc l'équivalent 12000, ma yella 2 kilos et demi à 3 kilos n smid par personne, akkagi normalement, hein, les coûts de 3 kilos par personne. Ma yella d lfidya, d un repas. Un repas yellan waḥed 10000, 12000, 15000, un repas par jour. Ad tessufɣeḍ, yeɛni, 30 les repas, ma yella nuẓam 30 yum. Voilà. وعليكم السلام ورحمة الله. Smaɛil Ḥeddar, lliɣ di berra Smaɛil, semḥ-iyi, zgelina, mi d-tsawleḍ, wala j'ai pas pu d-kecmeɣ armi d 4:30. هل صلاة ركعات قبل الفجر أي 3 صباحا يعتبر قيام الليل؟ نعم، الصلاة على الساعة 3 صباحا على الفجر يعتبر قيام الليل، لأن ما زال وقت الفجر لم. Partagez a lxawa le live, partagez. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aïs Akouch, pourquoi quand un homme prie, si un chien, un âne ou une femme passe devant lui, alors il est invalide? Wagi, ḥadit-agi n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, الذي يبطل يعني الصلاة, kra iɣersiwen, aṭas i d-yenna, yessexṣaren taẓallit, ula qad iɛeddi yiwen d tama-k, ula ma d lɛebd. Mačči kan iɣersiwen, ula d lɛebd, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k ula qad iɛeddi d tama ifassen-ik. Wagi ama d lḥayawan, ama d lɛebd. Ilaq ad iɛeddi d tama d tama. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ẓẓal, yeɛni d tama, ad yili akkagi yiwen ad k-id-iḥejben akka. Hada bac ur d-ittɛeddi ara gar ifassen-ik. Wagi min adab, d ladab wagi. D ladab. Ama taẓallit ad teqqim tṣeḥḥa. Taẓallit a lɛulama tṣeḥḥa. Azul a ccix, ad yernu Rebbi di lfeḍl-ik, ula d kenwi ad Rebbi di. Atan 12 dollars a ccix. Mačči zakat, mačči lfeṭra. Semmeḥ-iyi a Noble. Marikan ad tḥewwes zakat lmal. Yeɛni leɛcur, umi neqqar nekni leɛcur, mačči lfeṭra. Alors Noble ɛawed steqsi-yaneɣ-d ɣef leɛcur. صالحة، هل من يقتدي بالسنة لا يجب عليه تركها، مثلا صلاة الضحى والرواتب؟ La. Ssunna, ad ixdem yiwen ayen yezmer. Ma mukan yeǧǧa-tt yiwen ubrid, maɛlic. Am win yettẓallan letnin lexmis, am win yettẓallan ṣalat ḍḍuḥa, am rawatib, ilha ad idawem fell-asen. Walakin merra merra ma yeǧǧa-tt, ulac fell-as. Maɛlic, tagi d ssunna. S'il vous plaît, Cheikh, expliquez-nous l'accomplissement de la prière de l'Aïd el-Fitr à la maison, étape par étape. Il n'y a pas beaucoup à expliquer. Ṣalat l'Aïd tesɛa rekɛatayn. Tesɛa rekɛatayn, am ṣalat ṣṣubḥ. Voilà, am ṣalat ṣṣubḥ. وهي جهرة. جهرة. Ad tkebreḍ, tekbira lula, ad ternuḍ ad tkebreḍ ست مرات, setta iberdan. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ad teɣreḍ lfatiḥa, ad ternuḍ ṣṣura. Mi tekfiḍ ad trekɛeḍ, ad d-tuɣaleḍ, سمع الله لمن حمده, ad tuɣaleḍ ar ssujud, ad tseǧdeḍ, ad d-tuɣaleḍ ad d-tekkreḍ, ad d-tiniḍ الله أكبر، الله أكبر, ad ternuḍ rebɛa, alamma kullec xemsa. Xemsa tekbirat, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, xemsa iberdan. Ad d-teɣreḍ lfatiḥa, ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ ṣṣura, truḥeḍ ɣer ssujud. D ayen yellan deg-s. Ce n'est pas compliqué. هي ركعتين, snat terkaɛin, walakin acu lxilaf d tekbirat-agi. Mačči yiwen ubrid kan ad tkebreḍ الله أكبر. Ad d-tiniḍ الله أكبر, ad tesserseḍ ifassen-ik, الله أكبر، الله أكبر, arma wwḍen sebɛa iberdan. Di la deuxième fois, xemsa iberdan. Atan amek, d ayen yellan lxilaf akked tiẓulla nniḍen. Azul, azul, azul fell-awen, xir fell-awen, s lxir. Merci beaucoup a ccix. Allah iɛawnek ula d keččini. Ad k-iɛuzz Rebbi. Waɛmer Ḥanafi, رمضان مبارك ccix-nneɣ, longue vie. Waɛmer Ḥanafi, Iɣil Tazart, ah, bien sûr, ẓriɣ, isellem fell-asen ukelli, imɣaren-nni n lbaraka dinna deg Iɣil Tazart, Larebɛa n At Iraten irkelli, ncallah, wigad i ɣ-itabaɛen irkelli tuddar. Sawḍ-asen sslam ameqqran. السلام عليكم بلقاسم، وعليكم السلام ورحمة الله. Sslama fell-awen irkelli. A ccix, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurek, merci beaucoup pour votre réponse. De rien. Ok, ma question d'hier. Quand j'ai fait ma prière, des fois, nensa كم ركعة صليت. Est-ce que nɛawed ṣṣlat ولا نكمل؟ La, nkemmel. Je vais me baser sur le minimum. مثلا, par exemple, je sais pas, est-ce que c'est quatre ou c'est trois, الظهر ولا العصر. Normalement, c'est quatre. Donc, je sais pas, j'ai un doute sur quatre neɣ trois. Je vais me baser sur le minimum, c'est-à-dire sur trois. Et je vais ajouter une ركعة. Et après, ad sellmeɣ. Je vais faire salam. السلام عليكم. Et je vais faire سجود السهو. سجود السهو أي سجدتين. Je vais ajouter سجدتين. Ad seǧdeɣ, mbeɛd ad sellmeɣ. Voilà, c'est comme ça qu'il faut faire. Donc, ɣef ṣṣalat, atan ǧawbet fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, pour votre dénouement. Ad k-iɛan Rebbi, amin أجمعين, ncallah. Fassi, sslama si Fassi, متتبعين. Partagez a lxawa le live, partagez au maximum dans les groupes, dans les pages. Bonsoir, Cheikh Abdelkrim Larvi. Il reste encore 2 mois pour que mon argent arrive à une année complète. Est-ce que je peux sortir la zakat de l'an? Yeǧuz, walakin lɛulama الأفضل yiwen ad yaweḍ aseggas. Iwakken ad yuɣal wajib fell-as. Tura nezmer ad nini ur yewjib ara fell-ak. Ce n'est pas une obligation. Xaṭer ixuṣṣ yiwen ccerṭ, وهو دوران الحول. Ur yewwiḍ ara aseggas. Axaṭer ma ad yaweḍ aseggas, yezmer ad ilin idrimen kter. Keččini tura tesɛiḍ 100 melyunen. Mais sagi ar ad ternuḍ 2 mois-agi, yezmer ad uɣalen 120 melyun. F annect-agi, leɛcur ad t-nefk ass-nni. Tura ma yella tefkiḍ une moitié, rnu wali mbeɛd, xdem le calcul di lweqt-nni acḥal i tesɛiḍ par rapport à avant et après. Ça va compliquer cwiya lḥala. Mais akka, ma yella di lḥalat-agi-nneɣ tebɣiḍ ad tessufɣeḍ à l'avance, peut-être lxawa, le live. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل أستطيع أن أخرج زكاة الفطر قبل 29 رمضان؟ نعم، يمكن إخراج، خاصة في الأيام الأخيرة، يجوز. معنى بين قرني الشيطان وصلاة في هذا الوقت؟ هي في الحقيقة، الرسول صلى الله عليه وسلم نهى الصلاة أثناء غروب الشمس أو شروق الشمس. Yenna-d ur ttẓallam ara nnawafil, nnafila, ma truḥ ad teɣli, ad yeɣli yiṭij, neɣ الشروق أو عند الغروب. Ma yeɣli yiṭij, neɣ ma d-inqer yiṭij. Yenna-k ma tebdu akken ad tṣubbu yiṭij, akken ad yeɣli, neɣ ad d-ittenqar akken. Yenna-k ur ttẓallam ara lweqt-nni. Ayɣer? Axaṭer uqbel lislam, llan wigad iɛebbden iṭij, ɛebbden iṭij, balak ar tura llan, ur neẓri ara, ttɛebbden, ttraǧun ma truḥ akkenni, din i ttẓallan. Ur yebɣi ara ad tili taẓallit i d-yewwi Nnbi صلى الله عليه وسلم di lweqt-nni. Axaṭer lweqt-nni yesɛa ccɣel ccubha. Ccɣel d ccubha. Yenna-d ttraǧun-t nutni, mbeɛd ṣṣbeḥ, ma d-tebdu ad d-tenqer, ad rǧun. Wagi mu qqaren gar lqernayn, yeɛni gar iciwen n yiṭij, wa lmeɛna-ines. Taẓallit, yeɛni, gar wagad-agi, ur ilaq ara. Nnahi, mekruh, ilaq ara. Farid Remḍan, merci beaucoup a Ccix, et bon courage. Bon courage à vous aussi, Farid. Nurdin, sslam-inek a xuya Nurdin, azul, mutatabbiɛin, wigad yettabaɛen aṭas. J'espère que tu vas rester toujours en live, même après. Ncallah, tura nekkni لا نعد, ur nettak ara lweɛd. Ad d-nini wigi nexdem spécialement Remḍan, xaṭer aṭas iseqsiyen i d-nenna yettasen par écrit. Tura akkagi c'est plus facile, yezmer yiwen ad d-ihder, ad d-yefk aseqsi-ines, ad t-ǧawbeɣ, ur yefhim ara, ad d-iɛawed, ad t-ǧawbeɣ. هل نستطيع صلاة العيد في المنزل؟ Nenna-d belli d ṛṛay n kra n العلماء. ورأي من بعض العلماء i d-yennan لظروف خاصة يمكن أن نصليها في البيت. مجيء الحيض في منتصف يوم رمضان، هل تكمل الحائض صومها أو تأكل؟ هي في الحقيقة هناك من قال، يعني، استحبابا تكميل، ولكن هي في الحقيقة أفطرت بمجرد أن تكون المرأة حائض، يعني، يأتيها العادة، فالمرأة، يعني، مفطرة، يعني، du fait راهي مفطرة. Donc, ma ur tkemmel ara, c'est son droit, xaṭer xlaṣ, llan kra d-yennan من الأدب akka, tkemmel-it من الأدب, هذا ما كان. Walakin ass-nni ad s-tɛawed. هو يوم يقضى. Partagit a lxawa le live. هل يجوز إعطاء زكاة الفطر لغير المسلمين؟ Nehder-d fell-as déjà. Belli Ṛebbi yehder-d ɣef imeɣban. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. I widak yeɛni ixuṣṣen. Ad truḥ ar widak ixuṣṣen, ma yella mačči d ineslem i llan, neɣ d, lmuhim, wagi ur yettmettat ara. S lxuṣuṣ ma yella atan yettɛic di gar inselmen, amek ad teǧǧeḍ ad yemmet? Wa huwa, yeɛni, ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ, donc ad s-tefkeḍ ad yečč. Wagi, amek i yexdem Ɛumar ben Lxeṭṭab ɣef Lyahud i sen-yefka, ixdem-asen umi neqqar lmaɛac. Lmaɛac, c'est en plus à vie. C'est une retraite bac ad ɛicen s-yes. Donc, automatiquement, yiwen ur ten-ttaǧǧa ad yemmet. فهي نفس. السلام عليكم، حصلت على الإجابة قبل طرح السؤال. بارك الله فيك جميعا. وفيكم بركة. Partagez a lxawa. Azul a ccix, nekkini si taddart n Tabu. Karim, je connais taddart At Buwaddu. Ncallah ad d-issufeɣ Rebbi irkelli, ncallah. S arraw-is. Iffeɣ-as s arraw-is. Fi maragi. Ma ca Allah, iffeɣ. Fi mara. Malika Ɛacur. Azul a ccix. Iḍelli nniḍen dagi lefjer à 4h36. Nekk à 4h38 swiɣ aman. Malika, seqsi-inem, azul fell-am. Tenniḍ-d belli iḍelli nniḍen dagi lefjer à 4h36. Dagi, anda dagi 4h36? 4h36. Ah, 4h38. Tura ma d dqiqa, dqiqa neɣ dqiqa d nnefs, ulac fell-as. Mais ma yella 2 minutes d asawen, 3 minutes, ilaq ad s-ɛawdet. Brahim Boulḥia. Que pensez-vous de cette vidéo? Zemreɣ ad waliɣ tura la vidéo-agi d-tceggɛeḍ a Brahim. Mbeɛd, ncallah, ad k-d-ǧawbeɣ. Ilaq arma yekfa live. Sidi Ali, السلام عليكم، عليكم السلام ورحمة الله. Zahir, tenniḍ-iyi-d après ad nehder en privé. Naɛam, ur yi-d-terriḍ ara, ur yufiɣ ara a Zahir. Yufiɣ ara. Ayen akk yufiɣ, jawbeɣ-d fell-asen. Aṭas yufiɣ, ɛeddan 10 iseqsiyen i yufiɣ di Messenger, jawbeɣ-d fell-asen. Dagi atan ad ilin kra, dagi zemren ad d-inin 10 i yufiɣ. J'ai contacté quelqu'un pour l'information, inchallah, ils vont pouvoir nous donner le chiffre exact. Oui, Laɛcur di Marikan. Partagez lxawa le live. Ça coupe de temps en temps, a ccix. Nekk dagi, ça coupe pas. Ur ẓriɣ ara ma yella anda nniḍen ça coupe ad d-qqaren, neɣ la حدثنا عن أهمية السحور. Ssaḥur, ulac aṭas sḥur, الأهمية-ines, yella waḥed ḥaditayn neɣ tlat aḥadit. Yella anda d-iqqaren: تسحروا فإن في السحور، حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، في السحور بركة. Yeɛni Rebbi yettbarak win iseḥḥren. Yettak lqewwa. U Rasul صلى الله عليه وسلم llan kra, yeɛni, i yebɣan ad xedmen lwiṣal, ur ssnen ara, ini-asen ala. Kunwi d lɛibad, yeɛni Rebbi subḥanu, ilaq lɛebd ad yečč i wakken ad yizmir ad yuẓam. Wagi, yeɛni, d lfayda n ssḥur. هل يحل، u yenna-d Rasul صلى الله عليه وسلم di lḥadit: أن الأمة بخير ما أخروا السحور وعجلوا الفطور. Ma yella yedden ccix ad ruḥen ad fetṛen, ma yella d ssḥur ad t-axren. Partagez a lxawa. هل يجوز بيع وشراء الكلاب؟ أكرمكم الله. نعم، بيع وشراء الكلاب فيه يعني مسألة تفصيل. Yella deg-s tefṣil. Llan kra i d-yennan mekruh. Kra imusnawen qqaren-d ur znuzuy ara, yeɛni, iɣersiwen-agi, iqjan, yeɛni, ḥaca ssamɛin. Llan kra i d-yennan ala, ma yella d wigad-agi lmudarraba, wigad kada, wigad-nni ulac fell-asen, parce que ttḥwiǧin-ten medden, ima ad ɛassen axxam, ima ad ten-sxedmen di ṣṣyada, neɣ ameksa ad t-iḥwiǧ. Nekk ay d-yennan lkilab lmuɛallama-yagi, yeɛni i nestɛellem, maɛlic, yeǧuz. السلام عليكم الشيخ. S'il te plaît, explique-moi sur ليلة القدر, les 21, 23, 25. Naɛam, wagi on l'a dit, belli ليلة القدر, yenna-d Rasul صلى الله عليه وسلم: تحروا، yeɛni, farṣet, farṣet tagnit n ليلة القدر-agi di 10 wussan ineggura. تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من شهر رمضان. Attan di 10, wagi c'est sûr. Wagi ulac lxilaf, attan di 10 ussan ineggura. Mbeɛd di lḥadit nniḍen yenna-d: تحروا ليلة القدر في الأوتار، في الأوتار من الأيام العشر الأواخر. Yeɛni les journées impaires. Les journées, yeɛni ma d-nini leyla n 21 iḍelli, leyla n 23 azekka, leyla n 25 slazekka, leyla n 27, leyla n 29. Yeɛni iḍ-nni d winna, yeɛni le plus i tezmer ad tili Laylat Lqadr-agi, yella lxilaf fell-as. Est-ce que tettili deg yiwet n leyla, neɣ elle se déplace? Llan kra d-yennan d 27, d tinna kan ur tettdiplasi ara. Leyla d iḍ n wass n 27. Waṭas imusnawen i d-yennan akka. Tettili fi leylat 27. Donc, llan kra d-yennan ala, tettili merra deg wa d wayeḍ, elle se déplace. Voilà, dagi i nezmer ad d-nini, ur nettfeṣṣil ara kter. Ad nuɣal ar useqsi i Fransa. Alors, nenna-d: Aslama ccix, une femme enceinte n'a pas fait le carême, elle va payer une fidya plus refaire le mois. Non, une femme enceinte ad tɛawed kan, hada ma kan, elle ne va pas payer. Qqaren problème de connexion. Fhimeɣ ara ma yella, il y a un problème, ay atmaten. Il y a la famille. Walim kan a lxawa ma yella telha l'image, ma yella le son, ma yella la connexion telha. Qqar xaṭer kra n ṣṣbeḥ, pas de connexion. Fhimeɣ ara. La famille Bourbia à Beni Zmenzer, exact village Aït Ouanech. Oui, nekkni syin, justement, c'est la même. السلام عليكم الشيخ العربي. وعليكم السلام. Est-ce qu'il يجوز la prise de Ventoline dans la journée en cas de gêne respiratoire ? Oui. La Ventoline, on peut la prendre, oui. Oui, ṣṣeḥḥa Remḍan. صوم صحيح. Iṣeḥḥa. Remḍan-inek iṣeḥḥa. Partagit a lxawa, u même temps ma yella le son toujours yelha, ma yella ulac problème di live-agi, neɣ nwali ɣef ayɣer. Partagez en même temps, maximum. Partagez, partagez a lxawa en même temps. Tout est bon. Ah, ṣaḥḥit a Nurdin, ma dak, très bien. Tout va bien, très bien. Et partagez, et on va profiter de partage au maximum. I wakken ad taweḍ, ad yaweḍ live partout. Donc, Afrique Arabe, مساء الخير الشيخ، من فضلك، ومساء النور. ما هو السن الأفضل لختان الصبي في الإسلام؟ جزاك الله خيرا. الختان في الإسلام كلما كان صغيرا الطفل كلما كان أفضل. Akka d-nini, yeɛni, yezmer ad yesɛu une année, maɛlic, ad d-yawi iman-is. Maɛlic, une année, une année et demie, peut-être 8 mois, 9 mois, 2 ans, maɛlic. Depuis yili mecṭuḥ. Di lislam yeqqar tzemreḍ ad txetneḍ ma fi بعض الأيام. Neɣ quelques semaines. Min ḥayt yeɛni. Ama wagi ṭṭbib yezmer ad am-d-yini ṣaḥḥit a yemma tasa, ṣaḥḥit pour les partages au max. Donc, ula ṭṭbib yezmer ad d-yefk ṛṛay-ines deg wannect-agi. D-iwali lḥala n llufan, ولكن كل ما كان أفضل. شهيرة، من اقترف كبيرة من الكبائر فاستغفر وتاب، هل يغفر الله الشخص المعني في الاستماع في أحد المجموعات؟ نعم، هذا حديث وآية قرآنية: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك أتوب عليهم. Ṛebbi d-yennan akkagi. Win, yeɛni, ay tuben, Ṛebbi ad s-yeɣfer. إن الله يغفر الذنوب جميعا. إن الله لا يغفر أن يشرك به شيئا. Idan, ad yeɣfer Ṛebbi subḥanahu, ssmaḥ, ad isemmeḥ i win ay tuben, مهما كان ذنب. Acu s-yehwan yella, yeɛni, leɣlaḍ. Tufiq, السلام عليكم الشيخ, azul fell-awen, aujourd'hui j'ai réglé connexion. J'ai réglé connexion est bonne, l'image et le son. C'est réglé connexion. Ah, ça, très bien. C'est bon, cheikh. Partage est fait. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit fell-awen irkelli. Partagez au maximum, Sid Ali. Merci à vous aussi. Lɛerbi, Ṛebbi ad k-id-iǧazi lxir, ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Ncallah, akk ad tawim yid-i lḥasana. Atan Remḍan-agi yeqqar pas de connexion. Voilà, amek, pas de son. Atan yeqqar pas de son. Ya ccix-nneɣ. Aslama Si Meẓyan. Ccix-nneɣ lɛali, argaz lɛali. Le son est bon. Ḥakim yeqqar le son est bon. Salam a ccix, wa ɛlikum salam, Rezzaq. Aseqsi nniḍen, Yannick Nastrus. ما رأيكم الشيخ في أكل لحم الحصان؟ نعم، يجوز. الحصان يعني لا يوجد لا آية ولا حديث تمنع. جائز. السلام عليكم يا شيخنا. وعليكم السلام، بارك الله فيك وفيكم بركة. Tout est bon. Ṣaḥḥit, Rezziq. Parce que c'est important. Ad yili di tselwin ay tsellen, ad yili kullec, yeɛni, il est bien. Partagez a lxawa, ay atmaten, a tisetmatin. Partagez les groupes surtout. Surtout lweqt-agi, la viande du cheval, aṭas i tt-id-yettweṣṣin i wigad yesɛan l'anémie. Ixuṣṣ, yeɛni, idammen, ɣef le fer. Ttweṣṣin-d, yeɛni, aksum-agi, qqaren-d yelha pour i ṣṣeḥḥa n bnadem. Idan, maɛlic, Ulac ayen yellan, yeɛni, xalef annect-agi. Dadi. وعليكم السلام. يعني، شكرا. مشكور، أنتم كذلك. Tamaziɣt, akken teqqar, il y a des petites coupures. Peut-être ar ɣur-m kan, Tamaziɣt. Azul, ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-k ula d keččini, ula d kemmini, Rose. Partagez, lxawa, partagez. Partagez. Partagez i wakken ad taweḍ ar aṭas imeḍlaq, aṭas tamat ad stafden. Arabe toujours. Déjà, s useqsi iɛeddan. كلما استيقظت أمي لصلاة الفجر تشعر بالخوف. شكرا يا ترى. شكرا. يا ترى ما هو السبب؟ صح فطوركم. هي في الحقيقة هذه أمور لا بد، le son est bon، صحيت، bonne chance. لا بد yiwen ad s-yini أمر عادي. أمر عادي إن شاء الله. Ad iɛeddi, c'est pas grave. تشعر Rebbi subḥanu, ad tettkel fell-as, ad testɛawed بالله من الشيطان, texzu cciṭan, u إن شاء الله ad s-iɛeddi, إن شاء الله. Non, il y a aucune coupure, je pense, chez eux. Ṣaḥit Nurdin, ṣaḥit, akkagi les remarques-agi bac kan ur nettqelliq ara. Ṣaḥit. Partagez lxawa. المرأة الحامل، هل يجوز لها الصيام؟ نعم، يجوز للحامل أن تصوم، ولكن إذا كان في خطر، خطر الولد، فلا تصوم. يعني منهي عنها أن تصوم. Azul, monsieur Bourbia, azul fell-ak. Oui, vous avez une connexion un peu faible. C'est possible, oui. Balak bɛed cwiya fi lmodem. Ur neẓri ara. Ṣaḥa fṭur-k a ccix, بارك الله فيك a ccix. وفيكم بركة, nernu ad tt-nesqeɛd mliḥ. Une question. Fi lmustaqbal ad nwali, ad tt-nexdem xir, إن شاء الله. Alors, une question à Cheikh. Quand je lis le Coran, je comprends pas tout, est-ce que j'ai حسنات? Oui, même si on comprend pas tout, on a الحسنات. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ، ماشي من قرأ وفهم، من قرأ حرفا، حرف، مش على المعنى، فله 10 حسنات. الحسنة ب10 حسنات، حرف، yiwen lḥerf, tesɛiḍ 10 حسنات. الحرف يسعى المعنى. فيكم بركة. Peut-on mettre du déodorant? Oui, on peut mettre le déodorant. Leɛṭer, maɛlic ad terreḍ. J'ai l'allergie au pollen. Zemreɣ ad xedmeɣ ddwa pour les yeux et le nez? Oui, tzemreḍ ad txedmeḍ juste un peu. Qqaren-d kra imusnawen, qqaren-d ur ilaq ara ma yewweḍ-d ar ujaxux-inek neɣ ar kada, uɛenqiq kada. Ad terreḍ une goutte sya, wagi normal wagi. D imukan mačči n lmakla. Mačči d amkan n lmakla wannect-a. شكرا. Azul. Ramadan normal. الحمد لله. Rebbi, إن شاء الله, yesser. نعم. Nenna-d on peut. U ddin, yeɛni, meqbul. Laver les dents. Nenna-d يجوز. Laver les dents, maɛlic, on peut laver les dents. Mais de préférence, af lefjer. On lave les dents juste après sḥur. Tewfiq. السلام عليكم, a ccix. Une autre Ramadan pour ma mère et ma grand-mère qui font pas le carême, c'est combien par jour? Lfidya, nenna-d, ça dépend. Kul yiwen acḥal i itett. Ça dépend le repas. Un repas moyen, il y a 120 dinars, 150 dinars. Un repas normal. On peut donner un plus, on peut donner moins si on n'a pas. Est-ce que je peux t'appeler? Rezzaq. Après lmeɣreb, ma ulac uɣilif, Rezzaq. Après, xaṭer live ur d-yettɣimi ara aṭas. Ma yella c'est juste quelques, maɛlic. Ma yella ad tɛeṭṭleḍ, a xuya Rezzaq, siwel-iyi-d di téléphone après lmeɣreb. Après une demi-heure, 40 minutes. Alors, ok, Mili, بارك الله فيك يا شيخ، وفيكم بركة. Nordine, la connexion est bonne. Ceux qui réclament, je pense, c'est à leur niveau. Ṣaḥit, xuya Nordine, ṣaḥit. سلام، وعليكم السلام. Malika Achour, merci beaucoup, Cheikh, pour les réponses. Merci. Saleh, السلام عليكم. خروج المذي، ماشي المهدي. المهدي. المذي. Tɣelḍeḍ, a Si Saleh, c'est المذي. C'est un liquide, yettas-d مع الشهوة. Tamecṭuḥt. Lxuruǧ-agi nehder-d fell-as déjà. Ma yella yeffeɣ-d le liquide-agi i d-yettas s ccehwa tamecṭuḥt, bla ma yakk d keččini i iruḥen i wakken ar ccahawat-agi irkelli, wagi ar imusnawen irkelli, ulac acu tesɛiḍ, ṣṣawm ṣaḥiḥ. Ma yella keččini yettruḥun neɣ yettwalin irkelli, llan kra i d-innan belli ur yessexṣar ara Remḍan, parce que yezmer yiwen ad yeṭṭef lecɣal-agi. Llan kra i d-innan ad tessiwḍeḍ afḍel, ad tessiwḍeḍ, mačči afḍel, nnan-d ilaq ad tessiwḍeḍ, وهم بعض من العلماء المالكية، السادة المالكية. Voilà, il y a deux. هناك رأيين. هناك الرأي الذي يقول إن كان لست أنت الذي أثرت في النفس بالنظر وكذا إلى غير ذلك، فهذا لا، الصوم صحيح ولا يقضى. ورأي يقول، رأيين، إذا كان الإنسان هو الذي تسبب، هناك من يرى أنه يقضى ويعاد، وهناك من يرى أنه لا يقضى، وهو الجمهور، لا يقضى، الجمهور العلماء، معظم العلماء أن لا يقضى. السلام عليكم شيخ، كيف نتحرى ليلة القدر؟ نتحرى ليلة القدر يعني بالصلاة وقراءة القرآن، وخاصة بالدعاء، أي ولا قاضي يروح السني يذهب أو تذهب هذه الليلة بدون أن ندعو الله. هذا هو التحري، أي نفعل ما في وسعنا لكي لا تذهب سدى تلك الليلة. Ad nfares, taqbaylit, ad nfares yiḍ-nni, ur ɣ-ittruḥu ara, iwakken ad nawi lajer, iwakken ad istaǧeb Rebbi ddeɛwat-nneɣ. Partajit a lxawa. هل يجوز أن نضع صبغة الشعر في رمضان؟ نعم يجوز. السلام عليكم، من فضلك الشيخ، أصلي التراويح في البيت، هل هي قيام؟ نعم هي قيام. Ur ẓumeɣ ara ddin-inu di les deux dernières années, mi ṣeddqeɣ fell-asen, j'ai la maladie cœliaque et j'ai le problème de diarrhée toute la journée. Et ma yella ur tezmireḍ ara, yeɛni vous êtes malade, Yasin, maɛlic, ur teɣram ara, lfidya tekfi, parce que vous êtes malade. Dalila, هل يجوز أن نمسك المسبحة باليد اليمنى؟ نعم يجوز. نمسك المسبحة، ttesbiḥ-nni, ttesbiḥ, نمسكها ونسبح الله سبحانه، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله. يجوز. Le montant de zakat al-fitr est-elle de 7 ou de 5 euros en France? Je crois on a dit elle est de 7 euros. Sidi Ali. بارك الله فيك الشيخ وفيكم بركة. أحبكم في الله، أحبك الله من أجله. ما الفرق بين النميمة والغيبة؟ Partagez a lxawa. الفرق بين النميمة والغيبة، الغيبة هو أن تتكلم وتتحدث عن أخيك في غيبته بما يكره. Ad thedreḍ ɣef gma-k, تتكلم عليه وهو غائب بشيء لا يرضاه، تذكر عيوبه إلى غير ذلك. أما النميمة هو أن تأخذ كلام شخص من إنسان إلى إنسان حتى تفرق بين الناس، ونقل الكلام السيء السوء بين الناس على شخصين أو بين شخصين. هي النميمة، وهي محرمة في الإسلام. النمام والغيبة من الكبائر. Je confirme, la connexion est bonne, Cheikh Tassa. صحيت. كي كنت déplacé anda nniḍen meqqar. يا شيخ, j'ai 25 ans, je travaille. À part la sadaqa, est-ce que je dois faire sortir zakat al-fitr ou pas? La question n'est pas claire. D'abord, sadaqa, si on veut. أما zakat, il faut la faire sortir. C'est une obligation. Saleh, الله يجازيك. السلام عليكم. Anissa, وعليكم السلام. Amin. Slama, amin. Massinissa, azul. Dans quel intérêt vous utilisez l'arabe de vos discours? Vous voulez arabiser les Kabyles et déraciner la Kabylie. Wa Massinissa, sel-iyi-d mliḥ. Nekkini d aqbayli, am keččini. Yak akka. D Leqbayel, nekkni ma yella nehder-d s tutlayt teqbaylit i wakken ad yaweḍ le message, ad taweḍ tiɣri. Ma yella yiwen yenna-d, aṭas i d-yennan dagi, nekkni a ccix ma k-d-nefk aseqsi s taɛrabt, rran-aɣ-d s taɛrabt ukan nefhem. Tebɣiḍ ad s-rreɣ s teqbaylit i wakken ur ifehhem ara. Ilaq ad teẓreḍ belli nekkni nesɣar, nettak ddurus akk s teqbaylit. I nekteb-d s teqbaylit, awal-agi ur iṣeḥḥa ara, a Massinissa. Yeɛni, wakken kan k-d-iniɣ ayen yellan. Mačči zeɛma d-iniɣ ayen ulac. Ala. Jamais on va faire acu d-tenniḍ akkagi. Jamais. Xaṭer mačči ddin ur d-yusi ara, ur d-yenni ara. Nekk ur qtaneɛ ara, ad ruḥeɣ ad arabiziɣ yiwen ayen, ya Rebbi. Dans quel intérêt? Mi ad hedreɣ s taɛrabt, s trumit, s l'anglais, acu i yejjin, ur ttjini ara, c'est le message. Ayen tura i trumit-agi, ayen ur d-tenniḍ ara fell-as, ula s trumit, ilaq ad d-tiniḍ ayen i d-thedreḍ s trumit. Azekka ad d-hedreḍ s l'anglais, ad d-tiniḍ kif kif. Ama wiyaḍ-nni i ixedmen akken, on n'est pas d'accord. Non. Nesɛa une culture, nesɛa une langue, d inselmen i nella, nhedder s teqbaylit, c'est tout. A gma-tneɣ Masinisa. U tanemmirt-ik. Ncallah s tegmat i k-d-hedreɣ. Mačči d awal, yeɛni, ay yeffɣen akken akka, abadan. Farid yuɣal-d yenna-d: l'image et le son sont très faibles aujourd'hui. Gerdu, Ccix Ɛebdellah, Rebbi yeḥfeḍ-ik, k-yeḥfeḍ Rebbi, k-yeḥrez Rebbi, ncallah. Cette année, 7 euros, swaswa akken i d-nenna, ṣaḥa fṭurkum. Ilaq ad d-akdem ma yella le son et l'image sont très faibles ass-a i d-yenna. Partagez a lxawa au maximum. Sur la zakat, a ccix. C'est moi de faire sortir zakat neɣ à mes parents? C'est les parents. Zakat el-fitr, c'est les parents, mačči les parents, c'est le père. D argaz n wexxam i yessufuɣen lfeṭra. Lameɛna kečč ma txeddmeḍ berra, tessufɣeḍ deg umkan-is, maɛlic. Tessaweḍ, u tesɛiḍ lḥasana, tesɛiḍ lajer. Txedmeḍ lḥaǧa deg umkan n baba-k, tesɛiḍ lajer ameqqran. Maɛlic. Ala, la, la, ur neqqar ara honte à toi, anef-as. Nekni yiwen, ma wigad i ɣ-d-yergmen, twalaḍ neǧǧa-ten. Akka ga tasa. Anef-as, yeɛni, yiwen, ilaq ad yuɣal ad iwesseɛ cwiya idmaren-is, ad iqbel. Nekk ad hedreɣ s teqbaylit, lmefruḍ ad ifreḥ. S ini keččini aql-ik ad thedreḍ s teqbaylit, u aql-ik tu maîtrises l'arabe, u tu as vécu tamaziɣt, a ccix, ad tferḥeḍ. Nekni mi d-ikker tura i t-ittruẓun. Ilaq ara, a gma. Ḥanafi, est-ce que iǧuz ad isel yis-neɣ ɛemmi-s leɛmer-is? Ad iẓẓal, yebɣa ad d-yini. Ad iẓẓal. Naɛam, ṭarawiḥ, neɣ iǧuz ad iẓẓal aqcic mecṭuḥen. Maɛlic ma yeḥfeḍ, xaṭer tagi d ssunna. Normal, Lqur'an s taɛrabt, lmuhim, le message ad yaweḍ. بارك الله فيك الشيخ, parce que le fait ton possible pour passer le message. Naɛam, wagi i d lfayda-nneɣ, i d iswi-nneɣ, c'est le message, c'est le contenu du message. Ɣef wacu kan ad nehder s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit, l'image et le son sont bien. Ṣaḥit. Yidir, si Marikan, igerrez ṣṣut, ṣaḥit a Yidir. Yidir, atan ad d-seqsayen acḥal dinna di Marikan, wacu uɣilif, leɛcur. Acḥal, yeɛni combien? Dagi, nekni neẓra di Fransa, di l'Europe en général, c'est 3000 euros en général, hein. 27 ar 30, 3000 euros. I dinna acḥal, wacu uɣilif aseggas-agi? Azul a ccix, après le sḥur, parfois j'ai des remontées de gaz gastrique. Naɛam, illa acu d-yettwalen. Les remontées-agi gastriques qui, yeɛni, qui reviennent jusqu'à la gorge, c'est quelque chose qu'on peut pas, yeɛni, tenir. Ur yessexṣar ara wagi Remḍan. Keččini si ad tuɣal, ad uɣal, mais ma yella ffɣen-d, maɛlic, ulac fell-as. Razan, فتوى تكون باللغة العربية والأمازيغية والفرنسية كما تقرأها في المدارس. نعم. Je pense que si Farid a un souci à son niveau, autrement le son et l'image sont bons. Ṣaḥit. Ṣaḥit a gma, a gma Ḥakim, a win i nḥemmel aṭas. Sawḍ sslam i yemma-k. Ad k-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Rose Blanche, salam a ccix, s'il te plaît, dis-moi, est-ce que je lis le Coran et anwi? Voilà, wali kan, win akka Masinisa. Wali kan la question-agi. Taṛumit, taqbaylit, bak taɛrabt daxel-is. Et en plus, ad tt-id-qqareɣ, normal, tt-nefhem. Salam a ccix, wagi d taɛrabt. Yusa-d s tṛumit, a ccix, s'il te plaît, d taṛumit, dis-moi, d taṛumit. Est-ce que je lis le Coran, d taṛumit. Anwi, d taɛrabt. Anwi, c'est nniya, l'intention. L'intention. Ilha ad tfehmeḍ, Masinisa, nefhem kullec. À ma mère, car elle sait pas lire. Oui. Nezmer ad nenwi, ad nenwi ayen ad nexdem i yiwen. Ncallah Rebbi ad t-iqbel. Lxuṣuṣ ma yella ur yezmir ara winna. U acu ttafaqen lɛulama surtout, neɣ الأغلبية, ma yili yemmut, ma yili di tudert-is yelha ad yessel. Ma ur yezmir ad iɣer, ad yessel, ncallah ad yawi lajer. ما حكم صلاة الفجر بعد الشروق؟ صلاة صحيحة أجرها قليل، العلماء. Ṣaḥit a ccix, akka ad nefhem. Akka axaṭer llan watmaten aɛraben i d-ittabaɛen. Neṣṣaḥ, nekki mačči llan. Sawlen-iyi-d. Sawlen-iyi-d par akkagi, par téléphone. Nnan-d a weddi nebɣa ad k-netbeɛ, lameɛna kullec s teqbaylit ur nettefham ara. Ma ad d-hedreḍ akka cwiya. Ur d-nnan ara hḍer dukli, nnan-d akka quelque contexte. هل يجوز أن نمسك المسبحة باليد اليمنى؟ يجوز i d-nenna. يجوز أن نمسك المسبحة باليمنى، wa nsebbeḥ s-yes. يجوز. Le son est bien. Ṣaḥit. Kam. Le déodorant et le parfum avec l'alcool, c'est pas haram ف Ramadan. Acu ḥaram? Wagi, c'est pas l'alcool, l'alcool. Ulac acu d-yennan l'alcool ad terreḍ deg ifassen-ik, neɣ i ddwa, neɣ d rriḥa yesɛa daxel. Ila, l'alcool, l'alcool ma tesweḍ rritla n l'alcool, ad iruḥ leɛqel-ik, win i d lḥaram, c'est tout. يا شيخ, c'est quoi la différence entre صلاة الفجر والصبح؟ Si je prie الفجر, je dois prier après الصبح ou pas? بارك الله فيك. Mačči lferq, yiwet d ssunna, partager lxawa, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Lefjer d ṣṣubḥ d lferḍ. Mi tẓulleḍ snat n lefjer, ad ternuḍ snat n ṣṣubḥ. Ha-t-an amek. Yidir, 12 dollars, zakat lfiṭr. Nekni mačči zakat lfiṭr i neḥwaǧ. Neḥwaǧ zakat lmal. Zakat lmal, leɛcur, win i tt-ssufuɣen yiwen ubrid deg useggas. Neḥwaǧ nniṣab-ines. 12-agi, wagi nenna-t-id. Nasi, azul a ccix, la tenue de la prière pour la femme, est-ce qu'elle doit être spéciale au moment de la prière ou on peut prier avec les vêtements avec lesquels on est habillé? Non, on peut prier avec les mêmes habits. Les mêmes, المهم ad tili ssutra, mesturat, هذا ما كان. Avec lesquels on est habillé pendant la journée, l'essentiel qu'on est couvert. Oui, l'essentiel qu'on est couvert. حنفي، هل يجوز نوكل إنسان يخرج زكاة الفطر؟ يجوز، bien sûr. من بعد ترمبورسيض، معليش. معليش، المهم تصفى يون ذي الوقت. هذا ما النية، زرا غاس كنجاوب، ولكن إذا درناه النية، جاوبيتيد، واقي سايي. Alors, on est habillé, بعد ريد s teqbaylit a ccix. S teqbaylit. Idan, atan nenna-d, la tenue-nni, neɣ llebsa-nni, ad terseḍ ar berra, lqecc-nni, tzemreḍ ad tẓalleḍ s yis-sen. Taẓallit-inem. Ṣṣren, win i d ṣṣeḥ. كم وكان كم الفطر؟ Nenna-d zakat lfiṭr 12000، يعني 120 دينار. 120 دينار زكاة الفطر لشخص. Imagine bien، كي عز ربي. أحبك، أحبك الله الذي أحببتني فيه، والوالدة تقرئك السلام. وعليكم السلام سي حكيم. تشكرك على التوضيحات بلغتنا الأم، وتدعو لك بالتوفيق وموفور الصحة إن شاء الله. آمين. إن شاء الله seg mmi-s n Rebbi سبحانه. تبارك الله فيك الشيخ، الله يحفظك. Partagez a lxawa. Farid, ça revient maintenant. Ɣur-k. C'est mieux. Ɣur-k a Farid. Pour faire الصبح, on doit faire tikkelt. Neɣ ad nexdem une pause gar-as. Af tikkelt, maɛlic, ulac ay imanɛ. Af tikkelt. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ad txedmeḍ une pause, maɛlic, kečč i yeẓran. Haniya, Ḥana, mettre du parfum حلال وحرام؟ Ḥalal i d-nenna, nehḍer-d fell-as wanect-agi. Mettre du parfum ḥalal. Ayen ḥaram. Ayen ḥaram, terreḍ, i wakken ur tesriḥiḍ ara rriḥa n dir, rriḥa n dir, ama d tidi, ama ayen d-ixeddem yiwen, ama terreḍ iman-ik, wagi iman-ik, terreḍ. Salam a Cheikh, on vous passe le salam, moi et mon oncle de Londres, Judi Mohamed. Ah, Rebbi yeḥfeḍ-ik. Aya sellem fell-asen mliḥ. lǧiha n l'Angleterre, Londres. Ini-asen sslam ameqqran. On vous passe le bonjour de Tizi Ville. Ar ɣur-wen, ar lǧiha n l'Angleterre. Amisan Frik, le son est bon. Vous allez continuer à faire les... Yo, ccɣel c'est un devoir. Inchallah, inchallah, ad nwali amek, ma nezmer, ila nezmer. Après le Ramadan. Partagez lxawa, le live Katia. Salam alaikum. Est-ce que la femme doit couvrir ses pieds lors de la prière? Tanemmirt. Nenna-d belli ila lxilaf. Llan kra i d-yennan, on n'est pas obligé de couvrir les pieds pendant la prière. Axaṭer fi ḥaraǧ, kul mara truḥ ad tettqacir neɣ kada, u ad tesǧed balak ad d-banen iḍarren kada, llan kra i d-yennan maɛlic, fi ḥaraǧ kbir. حامل أفطرت في رمضان، هل تخرج الفدية وتصوم؟ لا تخرج الفدية الحامل. الحامل تقضي الأيام، تعيد الأيام. Tameṭṭut lḥamila s tadist, tagi ad teɣrem, ur tettak ara lfidya, ad teɣrem. Mi yekfa Remḍan ad teɣrem. C'est 3000 euros en France, 3400 dollars aux USA. Akken i nenna, presque newwi-t-id kif kif. Source fiable. Ṣaḥit a Farid, بارك الله فيك, k-iǧazi Rebbi. Idan win i d-iseqsan ɣef leɛcur di Marikan, atan yenna-yak c'est 3400 dollars. 3400 dollars. Ma di Fransa, win ẓriɣ, la plupart tettili 3000, atan teɣli-d swaswa 3000. Ṣaḥit a Farid, Rebbi iǧazi-k. Faut-il sortir zakat pour les enfants adultes qui ne font pas le ramadan, habitant sous mon toit et ceux habitent chez eux? Zakat al-fitr, nenna-d, il faut sortir zakat al-fitr sur tous les membres de la famille. Petit, grand, garçon, fille, vieux, vieille. Tout, zakat al-fitr, tous les membres de la famille, et on fait le calcul, on fait sortir la zakat al-fitr. Ama wigad i yellan, ceux qui habitent tout seuls, zewǧen, wigad-nni weḥd-sen. Ceux qui sont mariés, c'est à eux de faire sortir la zakat al-fitr. Voilà. En français. Inchallah tfehmeḍ. Yidir, لا علم لي على زكاة المال، ولكن عندما، ṣaḥit a Yidir, xlaṣ, atan yefka-yaɣ-d leǧwab gma-tneɣ i iɛeddan tura, Farid isem-is, Farid, voilà, Farid, yenna-yaɣ-d c'est 3400 dollars. A Yidir, c'est 3400 dollars. Di Fransa, yenna-yak 3000, akkenni, yeɛni si zik akkenni tettili, 3000, 3100, neɣ 2900, d winna i d. Partagez a lxawa le live. Partagez le maximum. Nǧaweb-d normalement yakk iseqsiyen i d-yusan. Donc, wagi nenna-t-id, pas Ramadan habitant sous mon toit. Et ceux habitent chez eux. Chez eux, atan nenna-d. Atan banen. Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen. Iseqsiyen, yeɛni, icudden ama ar lfeṭra, ama ar Remḍan, ama ɣef lɛid, ama ɣef taɛecrit-agi taneggarut n Remḍan, ama, yeɛni, ɣef ṛṛaḥim, ama ɣef lbayɛ u ccra, ama ɣef, yeɛni, ayen, yeɛni, icudden irkelli ar tametti, la société, neɣ tudert, lḥayat n umdan, neɣ ɣef liman-ines, neɣ lɛibada, lɛibada d taẓallit, neɣ d Remḍan, neɣ d leɛcur. Partagez a lxawa au maximum le live-agi, partagez en même temps iseqsiyen-nwen. Merci Tessa, merci à vous aussi. Ay atmaten, a tisetmatin, ad nettraǧu s lferḥ iseqsiyen-nwen i d-ittasen s tlata n tutlayin, ama s teqbaylit, tutlayt n lejdud, n imawlan, n tmurt, ama s taɛrabt i d-usan, ula d nettat d tutlayt s wacu i d-iṣubb Rebbi awal-is, ma yella nlemd-itt, nessen-itt, d tamussni i nerna. Ulac lḥaǧa fell-as tamussni, ad nefhem amdan, ad nefhem awal n Rebbi sebḥanu. Ma yella d tutlayt tarumit neɣ tayeḍ, ad nefhem widak yellan si deffir n lebḥer, ad nesɛu tamussni. Ma yella d l'anglais, atan d tutlayt, yeɛni, n tmussni i lweqt-agi. Yeɛni, ilaq ara nesɛu un complexe. Farid, ṣaḥa fṭur-k a ccix-nneɣ. Merci beaucoup et bon courage. Et merci pour vous, a Farid. K-iɛuzz Rebbi, ṣaḥit. Tinna, ṣaḥa fṭur-k ula d keččini a Farid. Tinna, 3000 pour combien? 3400, c'est niṣab. A tinna. Tinna. Yeɛni, à partir de 3400, yiwen yewjeb fell-as i wakken ad isuffeɣ leɛcur. C'est le seuil. S trumit ad s-nsemmi, c'est le seuil. Yeɛni, amek yeqqar akkagi tura, syenna i ibeddu amdan ad iɛeccer. Voilà ce que ça veut dire 3400. Ama acḥal yessufeɣ, wagi c'est un pourcentage, c'est une règle de 3 pour 100. Yeɛni 100, ad nessufeɣ 2,5. Ama dina pour 100 dollars, ad nessufeɣ 2 dollars et demi. Donc, ad terreḍ 3400, ad d-tafeḍ acḥal ad tessufɣeḍ. Tesɛiḍ plus, ad terreḍ plus. Tesɛiḍ gal, tesɛiḍ 5000. 5000 dollars, tu fais une règle de 3. 5000 dollars, X. X égale 5000 multiplié par 100, divisé par 2,5. Win ur yessinen ara, il divise la somme par 40. Tu divises par 40, ad d-tafeḍ. Nefka-ak-d, wigad zik ur yessinen ara, kagi qqaren, c'est juste, c'est 2,5%. A ccix, à propos du crédit bancaire, acu lḥukm-ines? Nenna-d, les crédits bancaires, ma sɛun rba, ur nettruḥ ara ar ɣur-sen arama akken tella ḍḍarura. Yeɛni ad d-aɣeɣ yiwet tɣawsa, ḥwaǧeɣ-tt, c'est une nécessité. Ad d-yiniḍ acu? Ad k-d-iniɣ aql-i 50 sna, ur sɛiɣ ara axxam, sɛiɣ dderya, ilaq-iyi axxam. C'est une nécessité. D-nnan imusnawen. Toute langue est une richesse. Exactement. ما حكم طلاء الأظافر والمكياج؟ Lḥukm min ḥayt Remḍan, ur yesɛi ara, ur icudd ara Remḍan. Remḍan-inem iṣeḥḥa. Ad terreḍ normal. Ma lḥaǧa nniḍen, yeɛni ccreɛ, ulac acu d, ulac nnahi fell-as. Ulac la aya wala ḥadit i d-iqqaren ur ttarra ara, yeɛni lḥukm min naḥiyat الصوم، الصوم صحيح. أما من الناحية الشرعية، يعني الحكم، فلا يوجد هناك نهي عن هذه الأمور. لا، لأن حتى قديما هنالك الكحول، المرأة تضع الكحول، tella tettarra lkuḥul, normal, عادي. Ad k-iḥrez Rebbi a ccix, c'est un honneur pour nous d'avoir. Merci beaucoup. Merci à vous. سؤال، الزوج والزوجة، من سيخرج زكاة الفطر؟ الزوج هو الذي يخرج زكاة الفطر. نوبل، أستاذ، قالوا لي أن النصاب هو 85 غرام ويخرج 25، لا، 85 غرام هو الأصل، نقيس عليه 85 غرام من الذهب. Wagi c'est la base. C'est avec ça qu'on trouve les 3400 dollars. On multiplie le gramme, le prix d'un gramme par 85. نضرب 85 غرام من الذهب على ثمن الغرام ذهب في ذلك البلد ونجد النصاب. Azul fell-awen a ccix, azul fell-ak. Combien zakat litre cette année? Zakat al-fitr. Zakat al-fitr, on a dit 120 dinars. 12000. Merci, Tina. Partagez, الخاوة. ما حكم إزار؟ شرف، Muḥ Caraf, مسبل الإزار عند كثير وفقهاء الأمة هو ليس حرام. يكون حرام إن كان هنالك افتخار فقط. في حالة يعني الافتخار والتكبر، الإسبال يكون حرام، وإلا فهو ليس بحرام. هذا رأي الإمام، وإن لم تخني الذاكرة، ابن حجر وغيرهم كثير. واستنادا إلى حديث الرسول صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الذي كان يعني يسقط له الإزار ويتعهده، ثم قال له، لما رآه الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: يا أبا بكر، أنت لست من الذين يفعلونه خيلاء. إذن أمر واضح. القضية هي قضية الخيلاء والتكبر. Acu kan d-hedṛa, yenna-d ɣef win yeɛni skerkiren, yeɛni llebsa-ines i lqaɛa, ttawḍen lqaɛa ddaw tgecririn-ines, ddaw yeɛni, amek qqaren, tkeɛburin-ines, si deffir, acu lḥukm? Ccṛeɛ yeqqar-d belli ma yella yiwen d zzux, zzux-nni kulli zzyada, kulli win ula qara, win yeḥṛem. Ama ulac zzux. فريد متزوج ويعيش مع الأم والأخ الأعزب، هل الزكاة ستكون على الجميع أم على أسرته فقط؟ شرب حاجة عند الأذان الثاني. إيه، الأذان الثاني نتوقف، لا نشرب ولا نتوقف. أما إذا كان موجود في الفم شيء وشرب، معليش. أما المتزوج في البيت، نرى من هو مسؤول البيت، هو المكلف بإخراج زكاة الفطر، وهو ليس شرط، وهو إذا كان أخ فهو ليس واجب عليه أن يخرج على الإخوة. الأب نعم، أما الأخ فلا. ولكن إن كان يعني هنالك أخ صغير كذا فيخرج عليه الأخ الذي يعمل، يخرج على الجميع. J'ai une question à الشيخ. Je suis en France, j'ai deux filles, ربي يحفظهم لك. Qu'Allah vous les garde. Une 12 ans et l'autre presque 7 ans. Elles sont jeunes. Et c'est normal tout pour ma petite qui a presque 7 ans. En ce moment, elle فطور à 21h36. 7 ans, on n'est pas obligé de faire carême. Ramadan, on n'est pas obligé de le faire. L'âge, c'est à partir de 13 ans, 14 ans, 15 ans. Le بلوغ, jusqu'à l'âge des signes. Donc, c'est à l'essai, c'est pas grave d'essayer. Mais surtout, surtout à 21h36, en France, je crois, 20h36, non, c'est ça. Une heure de différence. Je suis marié avec deux enfants et je vis avec mon père. Est-ce que c'est moi qui vais sortir زكاة الفطر ou bien معليش, c'est mon père? Non, c'est le père. Mais vous pouvez la faire sortir à sa place. يجوز. Combien cette année? C'est 120 dinars la personne, Younes. Pour le vernis, pour les ongles, الشيخ, ça pose pas problème pour le وضوء? Si. Faut enlever le vernis. C'est des fatwas, quelques fatwas comme ça qui disent on peut faire le وضوء sûr. Mais la plupart disent il faut l'enlever. Il faut l'enlever pour faire le وضوء. Pour que l'eau arrive à toutes les parties de la main ou bien les parties qui sont concernées par le وضوء. Azul, monsieur Bourbia. Azul, Boudaran Issad. Aslama, c'est Boudaran. 25 لكل 1000. 25. 2,5%. Et 25 pour 1000. C'est juste, c'est ça. Milas. سلام الشيخ, j'avais un rendez-vous chez le médecin pour extraire ma dent. Il m'a demandé de manger. Et le jour où je suis allé, je ne l'ai pas extrait de fait que j'avais une infection. ربي يشفيك. Donc, s'il vous plaît, est-ce que je vais jeûner? Je vais jeûner. نكمل. Une infection. Donc, est-ce que je vais jeûner une journée ou plus? Merci. Non, si vous n'avez rien mangé, vous avez l'intention de continuer, il faut pas refaire. Et pour un diabétique qui n'a pas jeûné, combien il doit faire sortir? Nenna-d, c'est un repas. Et un repas, c'est 120 dinars, 150, 200 dinars, un repas. Tout dépend de sa situation sociale. بارك الله فيكم ياك جميعا. أستاذ، قلتم أن ليس هناك نهي في الشريعة عن صلاة طلاء الأظافر، فهل يجوز الوضوء والصلاة به؟ Nenna-d, قلنا نعم من الناحية الشرعية، أما من حيث الوضوء، أغلبية الفقهاء لابد أن ننزع طلاء الأظافر للوضوء ثم صلاة. أما إذا كان توضأنا والوضوء صحيح وباقي في اليوم، هذا يمكن أن نصلي به. هذا هو الرأي الصحيح. Voilà, صحيت Farid pour le calcul. C'est 400, voilà, dollars, multiplié par 2,5 égale 850. Ça, c'est quoi, Farid? المهم، ad nkemmel iseqsiyen-nwen. Yidir, toujours si Marikan, pour celui qui a un compte d'épargne pour un projet, par exemple, acheter une maison, est-ce qu'il doit sortir zakat al-mal? Mais c'est cher, oui. Même si on a l'intention d'acheter une maison et on a mis de l'argent à la banque, ou bien on a gardé de l'argent pour l'achat d'un appartement, et on a le seuil, ça veut dire on a dépassé le nisab, et il y a une année qui a écoulé sur le montant, on doit faire sortir la zakat. Tamaziɣt, a ccix, nekk sɛiɣ la migraine, mbeɛd sɛiɣ des acides, ma yella ur llan les acides ur uɛebbuḍ-iw, ma yerreẓ Remḍan-inu? Non, ur yerriẓ ara Remḍan-inem. Ur yerriẓ ara xaṭer-nni, wagi, les acides-agi, on peut pas les éviter. Plus fort que nous. Donc, c'est, maɛlic, maɛlic a Sonia. C'est ça, 3400 dollars multiplié par 2,5, 800. Ah, c'est calculable, c'est-à-dire, acḥal ay yessuffuɣ di l'année. C'est-à-dire c'est 2,5%. هذا هو، wagi fehmeɣ. Exact, c'est ça, ccix. Oui. Et on peut, amek i d-nenna, diviser par 40. Si tu divises par 40, 0, 0, on les simplifie, ad d-yeffeɣ 4, 34 divisé par 4, c'est 8, voilà, à 32, ad d-ṣubbeɣ le 0, voilà, c'est ça. Tinhinan, écoute ça. شكرا. مشكور نوبل. كم يبلغ مقدار النصاب؟ Nenna-d miqdar nniṣab aseggas-agi yewweḍ ar 58 millions et quelques. Quelques pouces, yeɛni, c'est exactement, marqueɣ-t dagi bac ur tettuɣ ara, 58 millions, anda-k-nni? Dagi, allez, dagi. Lmuhim, 58 millions, win i yessawḍen 58 millions. 58 millions. Voilà, 250. 58 millions 250. Donc, win yessawḍen 250 millions, sqara, 58 millions, 58 millions. Ad yebdu ad izekki. U 250 alef. Leɛcur compte ad yili iɛedda fell-as une année. Il faut, yeɛni, ad tɛeddi, يمر عليه, amek i qqaren, عام, سنة. Partagez a lxawa, partagez-t, i wakken ad d-alin wiyaḍ, wigad i yebɣan ad seqsin. Nassi, est-ce que c'est permis de s'habiller en pantalon et liquette pour une femme musulmane? Oui, elle peut. Anda yella le problème? Rahu mestura. Et si oui, anda i ilaq ad taweḍ la liquette-nni saɛet? Et tura, c'est pas par millimètre lecɣal-agi, a Nassi. Nekkni ad d-nini belli Rebbi yenna-d ilaq tameṭṭut ad tesser iman-is, am urgaz am tmeṭṭut, tameṭṭut iḥedded-as-d acu ilaqen ad tesser, ma teffeɣ seg uxxam. Mestura. Hada huwa, ma anda tili la tewweḍ baka les genoux, berka, c'est pas par millimètre près. Alors, Nadia. Acu wagi iseqsi-ines? Iblaydin, Dalila, Dalila. L'homme est monté sur la lune et nous, on se perd dans les détails. Pour vivre d'artifice, pour vivre toi-même, ma chérie. Tura akkagi, Nadia, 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 nettat tpose-d une question, elle a le droit ad tẓer. Tura tebɣa ad tẓer i wakken, amek i qqaren akkagi tura, xas ulin medden ar uggur, ilaq ad yili lɛebd-agi daymen yesɛa une bonne relation akked win i d-ixelqen la lune-agi, ad yesɛu une bonne relation akked lɛibad, ad iẓer acu i yelhan, acu n dir. Wagi, c'est la religion en général. Wagi yernu liman, yernu la tranquillité, yernu, yeɛni, wagi yernu lxuf n Ṛebbi subḥanu, c'est la foi. Peut-être d'accord akked-k, d'accord akked-m, a Nadia. Tinhinan, salam alaikum. Je voudrais savoir, est-ce qu'on peut vous joindre pour conseil ? Et faites-vous des conférences ? Cordialement. Tinhinan, nxeddem les conférences avant le confinement, acḥal i nexdem, ulac taddart ur nekcim, ur nexdim ara, même di YouTube, kteb Ccix Bourbiya, ad d-ffɣent des centaines de conférences, n ddurus, ɣef ssira, ɣef lɛaqida, ɣef qaṣaṣ lanbiya, ɣef laxlaq, ɣef ssuluk, aṭas ad d-ffɣen. Ama me rejoindre, bien sûr, le numéro-inu la i Facebook. Je l'ai marqué, c'est 07 73 90 17 12. C'est quoi le nisab ? Le nisab, nenna-d, c'est le seuil. C'est-à-dire à partir de quelle somme d'argent on doit commencer à faire sortir, c'est ça. C'est ça, c'est un seuil. C'est 85 grammes d'or. C'est ça le nisab. Azul a Ccix, merci pour ton émission. S'il te plaît, est-ce que je peux voir ton numéro en privé ? Ulac privé, je suis public, donc 07 73 90 17 12. Ɛawed sel la vidéo, ad tafeḍ. Ɛebdelnaṣer, slam a si Ɛebdelnaṣer, fidèle à live, même الفيسبوك. هل قراءة الأذكار الصباح والمساء مباشرة بعد الصلاة؟ لا، ليس شرط بعد الصلاة، لا. أو نستطيع القراءة بعد حين، نستطيع أن نقرأها بعد حين، أو في وقت آخر. نعم، نستطيع في وقت آخر. Partagit a lxawa. Yemma Tasaɛdit. Bonsoir, Cheikh. Bonsoir. J'ai une question. Mariage d'une femme musulmane avec un homme français converti à l'islam, يجوز ou bien non ? يجوز. ما كاينش ولا نكس. هل يجوز المرأة أن تخرج زكاة الفطر بدلا من زوجها؟ يعني هي تصل إن شاء الله. Merci beaucoup. Qu'Allah vous récompense pour ce que vous faites ainsi que tous les croyants. آمين. آمين يا رب العالمين جميعا إن شاء الله. Farid atan yenna-yam-d si Lɛacur, a Ccix, condition une année. Oui, bien sûr. Il y a condition une année. Yaqub Midani. سلام يا شيخ، هل آخر وقت إخراج زكاة الفطر هو غروب الشمس يوم العيد؟ لأن صلاة العيد في البيوت وكل واحد يصليها كما يشاء. لا، يبقى وقتها كما في الأحاديث، وقتها على صلاة الفجر، على صلاة العيد، عفوا، صلاة العيد هو آخر وقتها. أما إخراجها يوم أو في الليل أفضل، أو في نفس اليوم. صحيت، صحيت، تسع. Maya, pour 58 millions, acḥal nzekku? الله يحفظك يا شيخ. Alors, une seconde. Am d-iniɣ, une seconde. Alors, pour 58. Alors, on fait 58, on divise par 40. Ad tafeḍ égal 1 450 000. Voilà acḥal ad tafeḍ. Ad tafeḍ 1,40. Bac ad tissineḍ, ad yissin win ad d-yettwalin, 58 millions, on divise, divisé par 40, égale, ad tafeḍ 1,45, ay 1 450 000. A Maya. Merci beaucoup, Cheikh. Merci à vous aussi. Partagez a lxawa, partagez atmaten, a tisetmatin, partagez ukelli live-agi, i wakken ad taweḍ lfayda ar yal argaz, yal tameṭṭut, ameqqran, amecṭuḥ, i wakken ad tɛum lfayda, xaṭer tecfam nenna-d les live-agi, lfayda-nsen meqqren. Tamezwarut, tamɣart deg uxxam tezmer ad tefhem, amɣar deg uxxam ad taweḍ tiɣri, neɣ ad ifhem, ad iẓer ma yella ɣef Remḍan, ama ɣef leɛcur, ama aṭas, yeɛni, n temsal ay yelmed amdan deg uxxam, yeshel. Smaɛil Ayt Ɛli. Ya Cheikh, dis-moi, s'il vous plaît, je vais voyager demain, je vais faire 600 kilomètres. Rebbi yeḥfeḍ-k. J'ai pour 3 jours. Je sais pas comment faire. Est-ce que je veux manger ou bien je peux faire le carême? Écoute, Smaïl, d'abord, tu as le droit de ne pas jeûner. Tu es un voyageur, un voyageur, lmusafir, amsebrid, iǧuz ur yettuẓam ara. Donc, nnaṣiḥa-inu, awi-d nniya tuẓameḍ. Ma yella twalaḍ ur k-yewɛir ara, uẓam-it. Akka i txedmeḍ. Tamaziɣt n idurar, le partage est fait sur tous mes réseaux. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Sonia, si Fransa, am nessawaḍ sslama meqqran, kem-iḥrez Rebbi i nekkni, ncallah. I Leqbayel merra, kemmini kullec s teqbaylit, si Bni Wertilan, tamaziɣt, ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli. Farid, j'espère que je vous ai donné les bonnes informations et merci beaucoup, cher. En tout cas, Farid, c'est sûr, parce que apparemment, le dollar est moins que l'euro. Et madame, l'euro, il est à 3000. C'est wagi, même mes informations akka, c'est zik, 3000 i yettili, partagez lxawa au maximum. Donc, ad yili un peu plus que 3000 euros, donc, atan dinna. Ma ṣeḥḥan, ncallah, Farid. U ṣaḥḥit, k-iɛuzz Rebbi. بارك الله فيك. Jamila, أنا نمت عن صلاة الوتر. ماذا نفعل يا شيخ؟ ولذلك قلنا من رأى أنه سينام يصلي الوتر أفضل، لأن يمكن أن لا يستيقظ فتفوته صلاة الوتر. اقضيها، اقضيها، إن شاء الله ربي يتقبلها جميلة، اقضيها. اقضيها مادام يعني الإنسان ألف أن يصلي الوتر، يوالف يتزلى الوتر، إلا هو تتجرى jamais. C'est très important. Fannect-agi ẓẓallit, deg yiḍ ẓẓallit. Ur s-qqar ara azekka ad rnuɣ ad ẓẓalleɣ qiyam lleyl, ad tt-ǧǧeɣ d taneggarut. Aha, ẓẓallit, azekka-yen ẓẓall ɣef iman-im qiyam lleyl. Am qiyam lleyl, xas ur ẓẓalleḍ ara lwitr, xas tẓalleḍ, xlaṣ. Alors, Yidir yuɣal-d si Yidir-nneɣ, quelles sont les prioritaires pour recevoir zakat lmal? Quelles sont les prioritaires pour, ur fhimeɣ ara mliḥ, mliḥ a Yidir. Quelles sont les prioritaires pour recevoir zakat lmal? Zakat lmal, neẓra belli, ur fhimeɣ ara, est-ce que prioritaire win ad tessefkeḍ, partagez lxawa maximum. Est-ce que win ad tessefkeḍ neɣ win ad tt-issufɣen? Ur fhimeɣ ara acu les priorités, de qui vous parlez. Aɣilas Kasri, azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan-nwen d amerbuḥ, ncallah. Si Kasri. Dalinda, aslama ccix, aslama, aslama d aḥmayan sɣur ccix Burbiya. Louvre Brune, merci ccix pour ce magnifique initiative. Allah iɛezzek. Ncallah Rebbi idewwemha. Partagez kan hada ma kan. Kuni neḥwaǧ, partagez au maximum. D aya neḥwaǧ. Iwakken lǧuhd ad nxeddem ad yaweḍ ar yal amdan, ncallah. S lxuṣuṣ widak, yeɛni tutlayt-nsen d taqbaylit kan, d tamaziɣt i ifehmen, wigad imeqqren di leɛmer s lxuṣuṣ. Dida, ça va ccix, ça va, kem-iɛuzz Rebbi. Lola Kamil, bonsoir a ccix, bonsoir. Est-ce que je peux lire le Coran pendant la période lɛada cahriya? Nenna-d belli lɛada cahriya, il y a deux avis, ou bien trois. Il y a un avis qui dit que il faut pas lire le Coran lorsqu'on est dans la période des règles. Le menstrueux, neɣ amek i qqaren akkenni, le mot-nni. Llan kra i d-yennan on peut lire, parce que c'est pas, on peut pas enlever cette situation. C'est pas comme le janaba. Non. Donc, nnan-d belli yaǧuz. Nekkni ad nawi l'avis-agi d-yennan yaǧuz ad teɣreḍ Lqur'an, même s lɛada n ccher. Celui à qui je la donne, oui. Pour qui on la donne, zakat lmal, c'est le nécessiteux, celui qui ne trouve pas ce qu'il va manger. Win yufan ara acu ad yečč. D wagi i d le premier ɣur nefk. Wagi i d-iddader Rebbi deg wawal-is. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Atna d widak a Yidir imezwura. Lmakla. Peut-être llebsa, peut-être ddwa, c'est possible. C'est possible. Mais là, c'est une vraiment nécessité. Lehna. Bonsoir, Cheikh. Mon mari ne fait pas carême. Le médecin le lui a interdit. Eh oui, yeɛni tebɛ le médecin. C'est un gars. Je voudrais savoir acḥal lfeṭra. Mačči lfeṭra wagi, lfidya i s-qqaren. Il y a autre chose, on habite à Alger. Et on se retrouve confiné à... Et est-ce qu'on les donne en euros? Yeɛni di Lezzayer, vous les donnez en Algérie. Parce que tzedɣeḍ di Lezzayer, kemmini muqima fi Lezzayer. Ma ssufɣeḍ-ten dinna, ssufeɣ-iten amek i ten-ssufɣen d učči. Zakat lfiṭr nna d lmakla. Ama lfidya, ad tessufɣeḍ učči kul yum. Chaque jour, ad tessufɣeḍ i urgaz-im un repas. Un repas, l'équivalent, peut-être dinna, je sais pas, ad confirmer ṣṣḥab Fransa, 4 euros, 5 euros, peut-être, kagi i ẓriɣ nekkini. Ma d dagi, 12000, 15000, 20000, ad tessufɣeḍ, amek i qqaren, un repas chaque jour. Ma lfeṭra, tzemreḍ ad tessufɣeḍ dagi, amr waḍeḥ, daxel dagi i tzedɣeḍ. J'ai partagé au maximum dans plusieurs, Chahra. Chahra, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad am-d-ifk Rebbi lajer ameqqran, lujur, lḥasanat timeqqranin. Partagez a lxawa, ɛawnem-aneɣ pour le partage. Si une personne commence la prière à un âge tardif, on va dire à l'âge de 25 ans, est-ce qu'elle doit récupérer les prières d'avant 25 ans ? De préférence, oui, il va récupérer les 5 années, dans les 8, dans les environ une dizaine d'années. S'il voit impossible, c'est trop pour lui, et il va ajouter nawafil à la place. Il y a deux avis dans cette question. Donc, aseqsi n Nurdin, win ur yebdan ara taẓallit-is armi yewweḍ 25 sna, ruḥent-as waḥed 10 snin, neɣ 7 snin, neɣ 8 snin, est-ce que ad yeɣrem? Aɣram d ṭṭlaba. Yelha ma yella ixdem-itt yiwen. Ma yiwen ur yezmir ara wala aṭas, ad iketter nnawafil. U Rebbi ɣafurun raḥim. Partagez a lxawa. Salam alaikum, Cheikh Karim, c'est Paris. On fait quoi pour Salat l'Aïd? Pour Salat l'Aïd, sslama ameqqran a Karim, syagi ar lǧiha-nni n Paris, ar ɣur-wen, ncallah ad ken-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah s waṭṭan-agi, s lxuṣuṣ di Paris. Nenna-d belli Salat l'Aïd, laṣel-ines, iswi-ines, l'objectif-ines, lmeqṣud-ines, ad tenẓal di berra, i wakken ad d-ffɣen akk medden, ad ferḥen, ad ixṭeb limam, medden ad d-ffɣen ula d wigad ur ttẓallan ara, amek i neẓra, tilawin, tessufeɣ-itent-id akk Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wagi i d ccaɛira n lɛid. Tagi d taẓallit n lɛid. Ad tesleḍ cwiya wawal Rebbi sebḥanu s limam, s ccix. Tura llan kra i d-yennan ma ilin ḍuruf akka, am igad-agi nneɣ confiné, kada, ɣelqen akk leǧwameɛ, ad yeẓẓal snat n rrekɛat deg uxxam. Akka, ama d mmi-s, ama d arraw-is, tameṭṭut-is, i ttẓallan akk, snat n rrekɛat tẓalleḍ. Llan kra i iǧewzen annect-agi, di ḍuruf am agi, atan nekkni cun ddunya, ftan-d s ṛṛay-agi, wwin ṛṛay-agi, i wakken yiwen yezmer ad yeẓẓal deg uxxam-is. Voilà, deg uxxam-is akk, arraw-is, tawacult-is. Dida, acu ad d-tiniḍ fi timɣarin ixeddmen lxilaf tislatin? Ur yeǧuz ara. Wagi ad tawi ddnub. Tamɣart ur txeddem ara lxilaf gar tislatin. Ilaq ad twali akk ccɣel d yessi-s. Ilaq irkulli kif kif-itent. Au contraire, nettat ilaq ad tent-ixedmen amek ur tili ara lxilaf. Ur ilaq ara. Ur ilaq ara, taqcict tewwiḍ-tt s lamana, tewwiḍ-tt-id s wawal n Rebbi, tewwiḍ-tt-id s lfatiḥa, ilaq ad tili d lamana deg uxxam. Partagez a lxawa. Jamila. Axir a ccix, une question. Une personne malade peut pas faire le ramadan. Vit en France. Elle paiera combien le ramadan? Nenna-d elle paiera, une personne qui vit en France et qui n'arrive pas à faire le carême, car elle est malade, elle doit faire sortir un repas chaque jour. Et on va voir un repas moyen. Un repas moyen, je crois, c'est l'équivalent de 4 euros, 5, 6 euros à peu près. 6 euros jusqu'à 7. C'est à vous de voir un repas. Un seul repas par jour. Donc, il faut faire sortir 30 repas. Voilà, un mois. Ben Qasi, slama, gma-tneɣ ɛzizen. Si Lamara, bon courage. بارك الله فيك ula d keččini. فيك بركة. Rebbi yeḥfeḍ-ik, ad iḥrez Rebbi tawacult-ik, arraw-ik akk, ncallah. عزيز، ما حكم الذي يخرج زكاة الفطر على ابنه المتزوج وأولاده علما أنهم يعيشون معا؟ يجوز. نعم، يجوز أن نخرج زكاة الفطر على الابن المتزوج وأولاده. معليش، يجوز. Partagez a lxawa. Rizi, azul a ccix. Un couple qui a un compte bancaire. Attan ونص, ma nernu sagi cwiya, parce que yettali lmeɣreb. Ad nernu 10 dqayeq akka, 5 à 10 minutes. Azul a ccix, un couple qui a un compte bancaire commun peut-il faire l'Achour ensemble? Car apparemment, ils ne peuvent pas déterminer la part de chacun. Tanemmirt, ṣaḥa fṭur-k. Normalement, chacun a son argent. Un compte bancaire en commun entre le mari et sa femme, il y a deux différentes. Si, يعني, ils doivent sortir l'Achour, la zakat, normalement, chacun va faire sortir la zakat de son argent. Mais ma yella nessexleḍ-iten, une somme, akkagi c'est sûr ad ɛecren. Yeɛni c'est sûr ad ɛecren, akka ɛecren plus. Kukan ferqen-ten. Donc, maɛlic, wagi fell-ak keččini, ad isuffeɣ akteṛ, et peut-être isuffeɣ ara akk. Ad nefk un exemple, amedya. On va donner un exemple. Mital. Mital, llan, ad nini 60 millions di lkont. 30 millions n urgaz. Ukan kul yiwen 30 millions, suffɣen ara zzakat i sin. Xaṭer ur wwiḍen ara 60 millions. 38 millions i d-nenna, nniṣab. Mais ma nejmeɛ-iten-id, uɣalen 60 millions, akka ad ɛecren. Voilà. Donc dagi, ce n'est pas dans l'intérêt n lɛebd-nni. Ma yella wala maɛlic, il peut faire ça. Bon. Ncallah Rebbi iǧazih. ما هي فائدة صلاة الشروق بعد صلاة الصبح؟ الفائدة، صلاة الضحى، التي تسمى بالضحى، ttẓallant snat n rrekɛat, 4, 6, alamma 8, yettẓalla Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tagi, ama d-tiniḍ d nnafila, tkeččem di laǧer n nnawafil. Nnafila, win yettẓallan annect-agi, ad s-yefk Rebbi laǧer, ad s-ibnu leqṣur di lǧennet, ad s-yefk ccɣel laǧer n lḥeǧ neɣ n lɛumra, d lḥasanat irkelli, d zzyada, a Si Ɛebdennaṣer. Azul a ccix, Remḍan-ik d amerbuḥ, ncallah, Sam. Ula d keččini, Remḍan-inek d amerbuḥ, ncallah. Tonina, salam, les gouttes du sérum pour les yeux au carême, les gouttes dans la journée du ramadan, est-ce qu'il va pas refaire les gouttes, tagi, les gouttes, ad taḍin goutte dana, deux gouttes dagi, tessireḍ kan dagi, ulac dagi fell-as. Maɛlic. Et ceux, a ccix, qui, comme moi, il ne lit pas l'arabe, on peut lire le Coran en phonétique. Oui, c'est de l'arabe en phonétique. Maɛlic, Sonia, ncallah fihi ajr. Ad teɣreḍ Alḥamdulillah. A, ad tketbeḍ A, L. Alḥamdulillah, H. Alḥamdulillah. Naɛam, wagi d l'arabe en phonétique. Ncallah, ajr, ma'jura, Sonia, ma'jura. Si Fransa, ur tessin ara taɛrabt. Majid Ḥawec. Bonjour a ccix, ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-kum, ṣaḥa fṭur-k a Majid. J'aime la façon dont vous nous expliquez la religion. J'aimerais vous poser une question. Merci d'abord pour le compliment. Pour faire la prière, il s'oriente vers la Mecque, alors que Dieu est partout. Il est partout. Merci, ṣaḥa Remḍan-inek. C'est vrai, c'est une question qui demande beaucoup d'énergie et beaucoup de réflexion et beaucoup de science. Aṭas n tmussni. Ilaq aṭas n tmussni. Aseqsi n gma-tneɣ s wazal-is, yenna-k ɣef ayɣer ma nẓall ad nerr aqadum-nneɣ ar lqebla, ay ar Lkaɛba lmucerrafa. U Rebbi yella partout. Rebbi anda truḥeḍ ad yili. Tura ilaq ad nẓer azal i yesɛa wawal n lǧameɛ-agi. Lǧameɛ-agi yebna-t Sidna Ibrahim Lxalil, d lǧameɛ amezwaru. Yesɛa azal ameqqran. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Tagi d tamezwarut. Donc, yesɛa ccan. Wagi, la première mosquée sur terre, c'est Lkaɛba. Ur tt-yebni ara Aɛrab, yebna-tt Sidna Ibrahim. Ibrahim Lxalil, mačči d Aɛrab. Tagi d tamezwarut. Bac ad nẓer akkagi. Sidna Ibrahim Lxalil من الكلدانيين، بلاد العراق الكلدانيين i yella, ur yella ara d Aɛrab. Tis snat, yebɣa Ṛebbi sebḥanu, amek i qqaren, yuk ad nerr aqadum-nneɣ ar yiwen umkan, yuk. Wagi d نوع من النظام. Imagine tura nekcem di lǧameɛ, kul yiwen amek ay yerra aqadum-is. Ad nawi le sens n tẓallit-nneɣ. Xaṭer ma d-tiniḍ belli tura, ma yella d dduɛa, d ddikr, kada, am le christianisme, yenna-yi-d yiwwas yiwen akka nekkini. C'est un chrétien, yenna-yak nekkni ad nedker Rebbi, anda i nella, ur neḥwaǧ ara amkan, ur neḥwaǧ ara lweqt, ur neḥwaǧ ara lqebla. Ma ihedder ɣef ddikr, nniɣ-as wagi ula d nekkni. Ula d nekkni. Anda tiliḍ, يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Nniɣ-as ula d nekkni nesɛa annect-agi. Wagi neqqar-as ddikr. Ama taẓallit lxaṣṣa n lanbiya, tin tesɛa nniḍam. Rebbi yebɣa ad nesɛu taẓallit en plus ɣef ddikr. Ḥanu. Amek i telliḍ, telliḍ, weǧǧeh iman-ik anda telliḍ, ad afed afaten i wakagi, Sidna Rebbi sebḥanu, akinna, eg iɣimi, ad iliɣ sufella n kesla, wagi nekkni d ddikr. Voilà, aṭas n lfaydat i tesɛa lqebla. Ilaq-as lweqt ad nfeṣṣel, xaṭer nerna quelques minutes kan, semmeḥ-iyi, Si Majid. Salam alaikum, Cheikh. Est-ce que le khutba est obligatoire ou pour la prière de l'Aïd à la maison ? Non, elle n'est pas obligatoire pour l'Aïd. Hayat Zahi, صحا رمضانك الشيخ، تقبل لنا ودنا peut-être, à notre avis. تقبل الله منا ومنكم، وتقبل إن شاء الله منا ومنكم إن شاء الله. Azul, azul fell-awen. السلام عليكم، شهر ربي يحفظك. صلاة العيد أربع ركعات ولا اثنين؟ اثنين صلاة العيد. ركعتين. وكيف؟ Nenna-d نصلي الركعة الأولى، نكبر سبع مرات. الله أكبر، الله أكبر، ثم نقرأ الفاتحة والسورة، ثم نركع، ثم نقف، ثم نسجد، ثم نعود إلى الركعة الثانية، نكبر خمسة. الله أكبر، الله أكبر خمس مرات، ثم نركع، ثم نسجد، ثم نسلم. Tanemmirt-ik a Ccix, tanemmirt-nwen. Tassa, amek ad teẓreḍ Rebbi sebḥanu راضي عني؟ Tagi ilaq-as lweqt. إذا كنت تعمل الحسنات فقط وتبتعد عن المحرمات وظلم الناس وفي الطريق فقد رضي الله عنك. ادع للوالدين ولا تحسد أحدا. ويعني tesɛiḍ aṭas n lexlaq. C'est sûr, toi. T'es sûr. Deg wacu, deg wacu, a Ɛisa? Mais c'est bon, je suis très, très sûr. Alors, minimum d'un repas, c'est 5 euros. Voilà ce qu'on a dit, Hakim. Saḥit. Il y a beaucoup de gens qui ne peuvent pas préparer à manger chez eux. Et les restos sont fermés. Alors, donner à manger, c'est mieux que de donner 5 euros. Merci, Hakim. Oui, exactement. C'est de donner, c'est le même avis que moi. Azul a Ccix, ça va bien. Ça va, a Linda. Saḥit. Partager-aneɣ sagi, tusiḍ-d en retard. Tella d zwara. Ad tpartajiḍ cwiya, tɛawneḍ Ḥusin. A Ccix, yak kul ṣalat di Mekka 1000 ṣalat. Est-ce qu'une personne assez âgée qui n'a jamais prié, s'il passe une période à Mekka, rembourse ce qu'il a perdu durant sa vie? Eh, tura Rebbi k-iḥaseb i kullec, a Si Ḥusin. Xas الأجر عظيم n ṣṣeḥ, di lkuti-s i k-ifka أجر عظيم, aṭas, ma ur teẓẓulleḍ ara, c'est vrai, d lajer irkelli, mais ɣef yakk ayen yexdem. بارك الله فيكم وفيكم بركة. هل يجوز تأخير إخراج الفدية وإخراجها مع زكاة الفطر؟ نعم، يجوز تأخير إخراج الفدية إلى زكاة الفطر. Saɛid Ɛemmar u Saɛid. Oui, Saɛid n Radio Tizi Ouzou, على ما أظن. Normalement, Saɛid n At Ɛemmar. Bonjour, juste une petite question. Pourquoi on blâme pas celui qui ne fait la prière? Par contre, on peut faire du mal à celui qui ne fait pas carême. Non, في الحقيقة Saɛid, on blâme celui qui, le blâme-agi, ccɣel, win ur ixeddmen ara أي فرض من فرائض الله. Tigi d lɛibadat timeqqraḥanin. Ṛebbi yebɣa ad t-id-ndekker, yebɣa ad s-nuẓum, yebɣa ad, yeɛni, wagi lɛibad i ixeddmen akka. Mi di ddin ɣur-neɣ ulac lferq gar lecɣal-agi irkelli. Ṛebbi yerra-ten d lfara'iḍ ukli-ines, s lfara'iḍ-agi s wacu i nɛebbed Ṛebbi sebḥanu. Linda, partage Linda. Azul a ccix, salam ɛalaykum, wa ɛalaykum salam wa raḥmatullah. Un calmant dentaire a ccix. Yessexṣar Remḍan. Ma yella d lḥaǧa teswiḍ, yessexṣar. Ma yella c'est un cachet, yakk yessexṣar. Ma un calmant terreḍ kan akkagi di tuɣmest, wagi ur yessexṣar ara. Afud igerrzen a ccix, afud, ṣaḥḥit a Si Ɛli. Barakallahu fik, ṣaḥḥit. K-iɛuzz Ṛebbi. Jeddi yeɣli-d di lehlak di Remḍan, Ṛebbi yecfih, ncallah. Jeddi ma t-icfu Ṛebbi. Yečča 15 n yum. Après, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ah, yemmut. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi lwasiɛa. 89. Acu d-yenna ccṛeɛ? Barakallahu fik a ccix. Yenna-d ccṛeɛ, 15 n yum-nni ur yuẓam ara, efk fell-as lfidya. Fdu-ten. 15, yeɛni, les repas. Efk 15 les repas. Ccix, yessexṣar Remḍan. Ur yessexṣar ara un calmant dentaire, ma yella c'est pas un cachet, c'est pas un liquide i teswiḍ. Remḍankum, ṣaḥa fṭurkum. Ula d kunwi ṣaḥa Remḍankum, ṣaḥa fṭurkum, et bon week-end à vous, Farid. Ṛebbi yeḥfeḍ-k. Azul a ccix, azul d ameqqraḥan. Lehna. Bɣiɣ ad ẓreɣ lfeṭra acḥal i Paris. Nenna-d i Paris, lfeṭra nenna-tt-id tura, 7 euros. J'habite Alger, je suis confiné à Alger. Je lui ai donné à Paris ou à Alger. Nenna-d, vous pouvez les donner à Paris, comme vous pouvez les donner à Alger. Ma Alger, lfeṭra, c'est 12000, 12000 centimes. Ma à Paris, c'est 7 euros. Azul a ccix. Salam. Ana min Bǧaya. Ay Ṛebbi yeḥfeḍ ṣḥab Bǧaya, Bgayet. Farid, Ṛebbi yeḥfeḍ-k. À quelle heure ṣalat lɛid? Wellah ma ẓriɣ, Yasmina, azekka, ncallah, ad nǧaweb fell-as, ad nakked fell-as, ncallah. Salam ɛalaykum a ccix. On vous passe salam from USA. Lydia Ait Mouhoub. On vous passe ula nekkni un grand bonjour de Tizi ar Marikan, à les USA. Ṛebbi yeḥfeḍ-kum irkelli. Ṣaḥa Remḍan-nwen a ccix, merci pour toutes ces explications. Merci à vous aussi. Saïd At Mɛemmer, azul, juste une question. Avant les années 70, pendant le mois de carême, les cafés, les restaurants, les bars se ferment pas. Mais maintenant, wagi ṣṣeḥ d tamsalt, ilaq ad d-nuɣal ar ɣur-s, Saïd, azekka ad d-nuɣal ar ɣur-s wagi. Parce que atan yewweḍ-d lweqt, nenna-d nerna 10 minutes. Ana min Bǧaya, ṣaḥa fṭurk, ṣaḥa fṭurk Farid. 7 euros, akka i d-nenna. هل يمكن الشخص أن يؤخر الوتر ليلا؟ نعم، يمكن يؤخر الوتر ليلا. Tanemmirt-ik a ccix, ṣaḥa fṭurk s Ccerfa, Mɛatqa. Ṣaḥa fṭurkum a At Mɛatqa, irkelli tuddar n la Kabylie, irkelli les wilayas. Ama si Bǧaya, ihi akka newweḍ-d ar taggara n nnuba n wass-agi, live n wass-a, ṣaḥa fṭurkum irkelli jamiɛan, Ṛebbi yeḥfeḍ-kum, Ṛebbi ad ken-yawi deg ubrid-is, ncallah, jumuɛa mubaraka n wazekka, ncallah, ncallah, ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nwen s zzyada n ṭṭaqa u lajer, ncallah, win ihelken ad t-icfu Ṛebbi, ncallah, win ur yezwiǧ ara, ncallah Ṛebbi, ncallah ad iḥrez dderyat-nneɣ ukelli yellan di lɣerba. Ncallah ur ɣerrben ara. Ncallah ad d-kecmen juste après le confinement-agi. Ncallah ad yesɣezzef Ṛebbi leɛmer di lwaldin-nneɣ yakk merra. Ad wen-d-ifk Ṛebbi tazmert d tzemmurt. Ǧǧiɣ-awen sser d liser. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu.